mayamna yengbiribsi Manipuri Wari Taminnasi YouTube channel dagini. Mathang manau kaidana sisthajarakliba Loisinkhidraba diary gi kumathoi suba episode ni mayam hojik taminarsi wari sibu ibirakpa rastam naurem. Roji table dagi ising du lamladuna nang hororoi matagung gara thakchilaga magi thongda munna yengi thongdi londuna adum lairi masadu sorsu thabet hol mikup sida ngasai magi mangduda thokibagum waldugi makpadagi karigumba khonjal amakhak tapna taba phanglakle taibangda su roji masadu aki tujungba haiba ama pokidre roji phuk hawatuna walduna manadu napsinduna taba matamdadi wal manungdudagi nupi amana yamna wana karigumba wahai khara maning mamang samnada ngangba amadi tai adubu wahai singdu tabada khangdaba haibadi karino hairibdo haibsu loksin pum khangdaba adumakni mana tariba khonjal do roji mapaduda makhutna pop anira ohmlak thaduna yengi adudagi wanganglamlabdu chap lekfre madugi het thangnaba mikupta nason pikna tengthana oinana kappagi khonjal ama tarakle roji waldudagi masadu phat handoktuna mabungninda fawi karino ne ngasigi oiribu matausibo hojikta aigi manglanda aina thengnakiba singdusu taibangsida oiram lifsingda othokna chunakhreda mafam simaktadani nupiduna changkhibadu adu mangduda aina karigi mapasibu thugaina honaramni aduga kadomdagino sukang khangaudana lili biki amadi biki makhoi anina aibu hanaba singlamniba roji nga haktang wakhal phumbangnai aduga ngarang ras mabanina waiting set ta leiringaida biki na masin manaw makhoi ani puduna sakhibusu sum ningsinglakle rojina soidre makhoi mayam changduna thoibu hatkiba soiraroi roji wal mapaduda amuk hanna yengduna rojina mapasidana karamnano mangdasu taibangdasu ahiknana kappagi khonjal ama adudagi roji magi mapak makhaduda thamliba thang soridu lokthokduna wal mapaduda thinba khotpa horaki kankraba walduda pikraba suri duna kaidaujaruni roji upai laiterduna thokle mana thinba khotpaga waldu kharadi khogaire mikup sida thoigi thawai du roji gi matungda phat launa samduna chatkre kadomdagi thorakpano kandom chakrabano karisu khangaude roji su saum ama phangbududa mamai du leiduna phat yengi adubu yengjei haibutani mangaire karisu uba phangde roji tumina thongdu tapna hangdoktuna magi balcony dudigi machi amada leptuna makhagi piktakpa leikon masatuna yengduna lei makhadu su ahandu ngarang ahingdona tumde masi karigumba wakhal amada mangduna lei matamduda ahing nongyai matungda lalakle ichikchikna masimanaw tumduna leiriba kadugi matungduda thoigi thawaido mami sami phonglakpana mikuk kharagi matungdadi pibam sakpam sengna phonglakle lili amadi masiana tumlibadudagi manakta thawaidu sum naksilaki aduga lili gi nakta tappakna leplare thawaidu lili da munna yengduna khakna nokpa horai lili su mangha soibagum tumna mamaidu nakan oyeta hut leidunai khangi madugi het thangnaba mikuptuda thawaido lili gi hakchangda changchinkhre thawaiduna lili gi hakchangda hek changchin kipaga lili tumlamdagi mamitu ngorok ongna phat plauna pangthoktuna phuk hogalai masero madi tumli lili masiada hanna phau yenglamdana thonglomda mamaidu lesili lili thongdu hangdoktuna mapan thorakpada corridor duda amu mikup ani ohum tumin leplamlaga kitchen lomda mamaidu lesinduna changchin ba horakle lilina kitchen dugi thong mayadu yawbaga thongdu matomta tapna hangdoklaki tumdana leiramba ahandu karigumba saung kharadi masu phangladuna manada thangatuna kadomdana kari makhono haiba tari lili tumin chumjing magi chapam thokpa chaksang manungda changsinkhre lili mamaidu koina leiduna karigumba ama thirakli asum yenglakpana rektuda leiriba thang ahum mari dugi mapada mamaidu chap lepkhre aduga masadu thangduda onsinduna munna yengduna changsinba amu horai lelina rektudagi thang masa ama satokpa matamda rektugi masida leiba kon amada thengduna kondu leimaida takre konduna leimaida yaibugi makondo ahanduna taraduna heblamdagi phuk hawatuna ana hais hojikidudi aigi kasiki hekna kandanidra karamna na thokriba makhonsina lilisu makuna thangduna chejet paisinduna kichndudagi thorakle ahandusu magi kadugi thongdu pachi khajik tang mit amagi miyang from tamak hangtokladuna masidudagi yengba matamdadi
magi mamangmaktada Lilina makuta thang macha ama paituna chatkibdu uhore adudagi ahanduna magi thabak subagi leiminariba makoi anisu tapna hawdokle aduga thongdu makhon thokhanda tapna hangdoktuna phaglangda tap napna makoi ahum mari Liligi matung inarakle Lili su hostel dugi corridor dugi main thongjau du phatlawna hangdokle thong hangbagi makhondu mathakta balcony tu leiriba Rojina su tare ahing dudadi ichik chikpo maramna makhondo phana laya sengna tab fangi Rojina tumina masinda makhagi thongnina hangdokhribse kana kaidobo yawraba janone hairingai charaksida thong mapaduda mami amakak sangna tabu horakle corridor manungda thaliba bulb tuna Lili gi mamaidu thongdugi mapa oina mapan londa ubane Roji mamaidu hek ubaga masadu marum amada patlasinduna mamit kupta makhadu yengduna mikup nahum singna laikre mamaidu su pak het lengde Lili du mana lepliba thong mapadu da tuminna thang du paidun leptun lay ahal ahum du su Lilina lengdabuda makhoi su machi lengba ngamdre tumin paklangduda napsin tuna lepnari Lili su ngai hak tumin leplamlaga thonglomda makhongdu lumna thangduna mapanlomda thokpa horai Rojina mamaidu su sum chawba sangba henjinna uba phanglai masu machi lengda thupchin yesinduna marumdudagi makhaduda uriba singdu tuminna yengni Lilina mapanlomda thokkharbududadi ahan ahumdusu tapna matung inba amuk horai Lili masadu mapanda pura thoraktuna piktakpa leikondugi marak machi amada akoibaduda leiduna koina yengba horai Roji Lilina tawribudu ubada masadu ngakpana kham thengle Rojina kainone mana tawrisibo makuta thang manba amasu karino pairibusina aduga mamisina kadaiduna mana leiduna yengniba as magi simawong amani hairingai cheraksida thongdu fauduna ahandu machi amada amuk phatlesille mana thongdu landuna chatkibagi mamidu mapaduda haipet lana taki Roji de makhada ngasaidagi munna yengduna leiba maramna ahandugi mamidu phatlauna sangibdu Roji amuksu uhore Rojina karino hujiki mami ama takibduna kana makhada ahan omdusu wa ngangna gumsi tumina Lilina tawribisi karino haibdu yengsi haiduna makutna ingit tawne Lili di masadu hokutuna chatsai haiba khak adunani masana tawriba haibdi chatliba lepliba kadai chatli kadai da masa lepli karisu khangjaba natte Lili mamaidu koina leiduna yenglamlaga masado amuk tabli chatpa horai piktakpa leikondu da changshinduna koina chatli makutuna thangdu su chejet pairi Roji Lili gi matawduda matin kut yotuna mamit kuptana kukani haiba fawba kawre Lili ngahek koina chatlamlaga get mayada piktakpa leikon tugina maton oina piktakna sariba laisang machadugi mapada chapleptuna matomta murum sonbagumna kanaga wari saribna khangdana murum tawtuna lei ahan ahumdu Liligi matawdu pakhatpa amadi kiba sum phaunarakle ahandu natana atopani pa amana Lilibu khamla si haibagi mawongda ahanduda ingit tawrai adubu ahanduna yadre makoi anisu ahandugi manaktuda phat naksilai aduga mapas chana tap napsinduna leinai Lilina amuksu mamaidu mathaklomda yengkhatuna makha launa kaduna nokli aduga amuk tumin lei asum ngahak torambadagi Roji walang sungangangda tumin leikre ngakpigani asum ngahak torambadagi Lili walan sungangangda tumin leikre Lili gi matawdu ngasaidagi Roji su lumduna yengbajani kari tawrakani haiba masu khangbadi natte Lili mamaidu nontaduna tumin lerambadagi sukhang khanghauduna mamaidu phatlawna Rojina lumduna leiribu jagaduda yengkhalakpaduda Roji su ikhang khangna mamaidu chatlawna marumduda laisili Roji masana khanjai mamaidu laisilakpuda makhadagi Lilina ukre haiba adudagi Roji masa pakhatpa amadi sum phaurakle Lili mamitu Rojina lotuna leiriba mapaduna munna yengduna lepado ahan amundana su ure Lili munna  mamaido amu hostel thong lomda laisinba horakle matamsida
matungda lotuna leiriba ahan ahumdusu kadomda chensinduna lotkadabano haiba ngahak kangaune adudagi makoi ahumsu corridor dugi achowo pillar marumduda ahandu chensinduna lumduna leire aduga ani amana istiar dugi marumda pakthadana lotkhre lili corridor romda changlaktuna lakpada ahanduna lotliba pillar dugi mapadu lanthokpa horakle ahandudi matin kutkut yotuna lilina mapa landuna chatkhribaduda mamit phawo kupta yeng lili su ahanduna lotuna leiriba pillar dugi mapadudagi khongpham ahum mari gumba handokpaga chalambadagi chap lepi lilina khanglep lepaduda ahandudi mihun a yaukhre makoi ani chu istiar marumdudagi makok phawo tindoktuna yengba ngamda tumin thupsinduna leiri batakta rojina mamaidu amuk khajik leithoktuna makhada yenglubu matamdadi lili leiba ubudabduda roji lumduna leiramdagi pukhawatuna magi kada khonglei thuna chensinduna thongdu puna chejet pansinduna magi su thang suri masadu mon masida thamduladuna phajuptuna makok phawo kupsinduna pamungda ngahak phaijup manungda tumin lei lili su leptuna leiramliba makha tana makhongdu lepa leitana makha tana makhongdu thangba hawi ahandu su mana lotlibudu karigumba lilina mamai hek leitorakpaga ukhragani khanna leirambadu lilina hana yenglamdabana ahandu lilina ubudi gamkhidre lili tumin istiaromda changsinba horai lilina istiaromda changsinba horakpaduda makoi ani istiar dugi marumduda lotuna leiribudu karigumba lilina ukrabdi khalubda ahandudi masadu hena pakhatpa henjilakle adubu lilidi makha yengliba mana yengliba maikai duda chumdring yengduna istiar duda tapna kakhatpa horakle lilina fast forward yokre haibaga makoi ohumsu makhon thonda liligi matung inadunu istiar duda kakhatpa amu horai adudagi lili floor duda mikup amatang leplamlaga mamaido amuk second floor romda yengkhatuna makha tana istiar duda lili kakhatpa horai roji su masadu thak nipa makai paju manungda leiribani ahan ohumdusu tumina karigumba ama sign tawduna tana ringai charaksida lili kadomda chakhrabano haiba khanghaudre lili di magi kafum thokpa second floor du tamna adum kakhatkre lili floor du yoroduna mamai du sangna leiriba corridor du da yenglamlaga roji kagi maikai du da onsinkhre ahan ahumdusu machi da lumduna yengbada lili di floor du da leibagi sound karisu fangdre adudagi ahan duna makhuthinduna mathak kasi hairi lili su roji kadugi thong mapadu tamna changsinba horai roji mi ama satpagi makhondu hairap taba phangle lili su roji gi thong mapadu yobaga thongduda onsinuna chap leptuna laikre tanja sida ahan ahum su istiar duda tamna amuk kaba horai lilina thongdugi noptu pagadabgi makuttu thindokpa hawi roji su makhondu magi mapa fauna taramlaga makha takidre haiduna makok kupsilaga phajuptu tapna haidoktuna yengbada mikup simaktada magi thongdugi noptu tabli leiba horakle roji masadu humang kharadi kangi masu magi mondugi masida thamliba thang suri masadu makut yetuna sejet paisinduna phamungdudagi makhongdu tapna thangdaduna thongdugi marum ogadaba mapaduda changsinuna masadu phaklangda tap napsinduna thongdugi leirakliba noptuda munna yengduna lei noptur leiramlaga puna thaduna thamliba thong tapna machi khajik hangtokpa horakle roji makhutna pairiba thang suridu makok mapa phawa thangatuna hek changlakpa thillage haibagi matagum chem satuna laikre lili su mapan lomdagi thong tapna inthok lamlaga makhutu noptudagi thadokre roji matin kut yotuna singlaga leiri asomda ahan ahumdusu second floor duda yorokladuna tumina amuk machi amada tap napsinduna lei tanja sida roma su tumlambadagi mikap phat tholai roma mikap thorakpa matamduda manau nupi lili tumlamdre kadugi thongnaudusu launa yang hangdoktuna leirambadu ubada roma masadu pakhatpa sum helaktuna tumlambadagi puk hogotuna marumda changsinduna manau nupi bu leibri yengi leite roma mapan thoraktuna corridor duda amuk yengi hut leiduna adusu leite adudagi amuk sumang duda chenthoroktuna masi makhada koyen yengduna leibra uraktrabudadi romana lili mathaktuda leiriba makhoi haibdi ahan ahumdune aduga rojiga su makhada romana
ꯂꯤꯂꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯤꯂꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯂꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯔꯣꯃꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯩꯉꯥꯟꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯔꯣꯃꯥ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯤꯂꯤ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯔꯣꯖꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯆꯦ ꯔꯣꯃꯥꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯂꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯏꯁꯇꯤꯌꯥꯔꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯆꯠꯄꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯍꯥ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯔꯣꯃꯥ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯨꯗ ꯏꯁꯇꯤꯌꯥꯔꯗꯨꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯨ ꯏ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯔꯣꯃꯥ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝ ꯔꯣꯃꯥꯅ ꯂꯤꯂꯤ ꯆꯦꯆꯦꯒꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯔꯣꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯔꯣꯃꯥ ꯏꯁꯇꯤꯌꯥꯔꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯔꯣꯃꯥꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯣꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤ ꯆꯦꯆꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯔꯣꯃꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯂꯞ ꯂꯤꯂꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯔꯣꯃꯥ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗꯁꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕꯥ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯔꯣꯖꯤꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯡꯁꯤꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯅꯔꯦ ꯔꯣꯖꯤꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯆꯦꯠ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯔꯣꯖꯤꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯤꯂꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯊꯝꯃꯤ ꯔꯣꯖꯤꯁꯨ ꯂꯤꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯩ ꯂꯤꯂꯤ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯝꯅ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯔꯣꯖꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯔꯣꯖꯤꯁꯨ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯁꯜꯂꯒ ꯇꯥꯏ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯑꯩꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯍꯟ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅꯩ ꯂꯤꯂꯤꯗꯤ ꯔꯣꯖꯤꯗ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯋꯥꯜ ꯕꯣꯛꯁꯀ ꯇꯞ ꯅꯞꯅꯔꯤꯕ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯐꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯔꯣꯖꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅꯗꯤ ꯁꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯅꯥꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯔꯣꯖꯤꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯇꯥꯟꯖꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯕꯣ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯤꯂꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯑꯍꯟꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯤꯡꯗꯅꯕ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯃꯥꯃꯥ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯑꯍꯟꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯍꯟ ꯍꯥ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯔꯣꯖꯤꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯍꯟꯅ ꯍꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧꯅꯤꯗꯀꯣ ꯔꯣꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯦꯞꯂꯩ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯔꯣꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯏ ꯇꯩꯕꯗꯨꯗ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯏꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯔꯣꯃꯥꯅ ꯇꯥꯗ ꯂꯤꯂꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯕꯤꯌꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯇꯥꯗ
ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯤꯂꯤꯁꯨ ꯋꯥꯜꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯒꯥꯁꯨ ꯏꯆꯣꯏ ꯆꯣꯏꯔꯤ ꯃꯆꯦ ꯔꯣꯃꯥꯁꯨ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯔꯗꯨꯒ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯤꯂꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯅꯗꯕ ꯂꯩꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯖꯨꯂꯤꯁꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯂꯤꯠꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯔꯣꯖꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯔꯣꯖꯤꯅ ngasi di numi surabani Julie. Roma Roji amadi Julina mapukning nungsina yenglamlaga manau nupida onsinduna. Romana chesegi lili khonjel tabda lili ningsa sor pipi honduna mamai mamit yanmen tadaba mukai phaglangdu holam badu chaplepi. Thangduna walduda namduna adumak lengdanadi lei. Aduga lili mamaidu machiena kaurkliba khonjeldugi maikaiduda mamaidu tapna leithokpa hurai. Matamduda liligi mamitu ngaksang ngangladuna akibagi saktam amadani. Romana karino ngasi nangna tawriba matawchibo nangbu kaidawrage hayo chechena ngangbu kaidawrage. Lili masegi wadu tabda haipet sauna mi da singna bagi miyang amaga loinana machin bandi lengda nokpet tawduna thang pariba makutu waldudagi lokthokduna thangdu chechet paisinduna Romada thangduna thilai. Lilina na kisu matam soidan laklagani haiduna yam kan noi. Liligi matawduna mayam akiba phaunarami Roji su khudaktuda mon masidagi magi phone du phat loktokduna Rasda phone sat tawsile. Rasu tumlambadagi phone khinglakpa phone du taraduna Ras phone du sat okatuna. Rasna hello Roji. Rojina Taras makhon du thak thak nikladuna Rojina. Rasna Rojina kaidawre karigino nangna wang ngangbagan nikliba. Rojina Daras makoina thoibu hatokpi banim makoina ne. Ras ha makoi kana thoibu. Roma Roji da munna yengi Roji su Roma da munna yengchili. Rojina Daras ai phone thamlage hayeng. Roji phone du phat kak thatle. Rasu asomda hanna hena khoirang na ba henjilakle adubu ahingdu da karidi upai le magi kadu theleba phoklang karidu yeng na nongan ba ngaibum natana kari upai ama leite. Lili masiada munna yengduna sauna yenglambadagi hik kappa horakle. Romana sesegi lili nangbu kaidawrage karino nangna tawribsibo Roma su manau nupida yengduna kappa horai. Lilina nakoina aibu hatkibani matamduda aina haijakiba aina kayada wana khangjakiba nakoi miyoibagi minungsi habdu machet amata yaudabhi fattaba ngaktani matamduda aina wana khangjakibudu karigumda numit thasina thawai palamlaba mukoi phawba thamoi kaina kapna tengtharangoni adubu nakoidi mi nate sani sa. Lili sum kapsa henjlai masa su gyan tajadri thoigi thawai duna lili da changsinduna thawai duna lili bu puduna lairibni. Lili matamduda aina wakiba adugumna hujiti nakoi loinabki matam laklabani. Talaksida ahandu liligi nakta changsinduna tang changsinnabu honai lilina nakoi kana amata aigi nakta changsilakanu. Ahandu chaplepi adudagi Roma amuk liligi nakta changsinge honarakpaga lilina nakoi kana ama nang su aigi nakta changsilakanu nang nakoina ni aibu numiyangsi laitana hatokpikiba. Romana ai lale aikoi nangi nafamda lalabni aikoi bu amukta dikan biyo thoi aikoi bu amukta dikan biyo. Lilina numitugi aigi aroibam matam laktaba phawda nakoina aibu yengduna noknaduna karemna bikiba singdu aidi ngasi phawba kaudri hatkani aina nakoi loina hatkani. Roma hena nakna liligi nakta changshin ba horaki lili su masiana changsilakpududa thangduna masagi mokhariduda patanta sat namzarai. Roma makut anidu lonaduna floor duda kuda kunduna amuksu haije. Romana nungsirabi thoi nangna liligi ngakpi pamthoktraba marandubu amukta di ngakpi duna mabu amukta dikan biyuba. Roma o khongna kapli lili su masa matomda mokhariduda thangduna hena kan namsin bahorakle. Romana madu ubuda Romana lili yaroi madu yaroi lili ai leiri nangi damak nasi ai leiri aina nangi damak pambom tingani ai leiri lili si hairaduna Roma kuda kunduna leirambadagi phat launa afing apai oina hokalakduna manau nupi lili da munna yenglamlaga magi makut tubu phadadi pharage khanduna chongshinduna khamnaba sem saba horakle. Kumatoi subai
episode loisinkhidraba diary ngasi gi matang sida loisinjarage makha tabi episode ngai duna lepiramu haibaga loinana